Voinkağa alıp barıp, poyezdğa, vagonğa yüklediler. Ana, vagonğa yüklediler, vagonğa yüklegenden keyin qapılarnı yaptılar, ala yer yapıq. Açmaqnıñ çaresi yoq. Adamlar yılay, yani ölecekmiz, endi bizni yevreyler de öldürecekler dep, tolko ölüşni oylay, başqa bir şey oylamaylar. Ana şu mınan aqşam cönedi, qaçan Qırımdan çıqqandan soñ qapını az ğana aralıq açtılar, çöt-çöt. Ana şoman soñ şu şoman kettik ki, aş yoq, suv yoq, birisi avura, birisi yığlay, onı balam endi onı aytma, daje unutıp qaldıq endi olarnı. Omali dut pişken, omali kak Özbekistanda dut terekleri köp, ana duttın tübünden yerge tüşken dutlarnı terip, şolarnı aşap, ana şaytip künler ötti balam, ey. Ana omalde malâriy, sutma deyler. Mına yaznıñ künü sıcaq vaqıt, qaltırap, qaltırap, tentirep yata ana o kişi. Ne olacağını bilmeysen. Ali qartlar, gal apaqaylar, ana ölip qala açlıqtan. Açlıqtan kişi ölmey eken. Açlıqta cenaze degen şey yoq, şey yoq, onı oqumağa kişi yoq. Ana üstüne yapma kepin yoq. Ana urbalarını betine yabasan, ana ketip kömesen. Kömgen soñ ana netep, ekinci kün qarasañ şakal çıqara başlay, mına oğlan çuqurlıqta bola, şakallar çıqarıp kete. Özbeklerniñ mezarlığına bara bar edi bizimkileri başta. Soñ özbekler kördi, ana şonday şey bolğanını, özbekler bizim tatarlarnıñ mezarlığını ayırdılar, bir çetke taşladılar. Ana Özbekistanda alıştıq bir qaç yıl ötken soñ. Ammiaçnıy liniyada çalıştım, vrednıy tseh. Ana şu 19 yıl çalıştım, onda 12 yıldan ziyade çalışma bolmay edi. Ana Alla şükür, yaşap cüremiz bu vaqıtqace. Mında kelgen soñ men o yaq bu yaq yürdim. Soñ molla adım çıqtı, molla bolıp qaldım mında men soñ. 25 yıl men Qırımnıñ alay yerine bardım. Alay yerinde qaysı molla, qanday urf-adetleri bar, kebir camilerge barıp, bütün yahşı yürdim men Qırımda. 30 yaşımda babam öldi, dinem kütip başladım. 40 yaşımda anam öldi, yasın oqup başladım. 85-ten yaşım ötti, 85-ten yaşım ötti, endi azıp başladım.